Kaitor nukha o sungsaro borok erma logi logi borok ni tongmung sitra bo bangai phayo borok ni bkhawo jefru phano hamya sitra baimang kuplong ungoi tongo kwthar khoroksa phano korikha khoroksa phano ya jotono lama koro baikha te chugya khabaikha Kaitor no sawi man phano borok bono khulumliya Hambai robai liya gaja borok ni butwa bkha angkha monakja borok sangno sinai hini wansugo aile borok butwa mangse borok molbrum brum tongphlainai chungsasa Kaitor no khulumyawi theiblang borok yabri rok toksa toktui eba khe malai himnai rok ni mangrok tagui se khulumlai tonglai shu borok asungni tongmung sitra rok tei samung hamya rok tanglayo khamai layo nasle layo tei lupcha anglayo walai layo buthar layo tei khyo khiklaina nailayo borok buini hamya salayo buino sejawi hamya salayo borok Kaitor no hamya hnai salayo borok belai khe kungchuk lai tiro tei samung hamya rok mang khlaina hamjago buma bu phani ko khwnaya borok wansungma kwrwi khairongma kwrwi tei poito kwrwi aboni bagui Kaitor borok no sraimung rwkha abo khema thina nangmani aboni bagui no borok rok kathang tongsak thina no kirijago Kaitor le agino bkha chabui paijak abo khe sumsong ni bagui borok rok salcha thina na senangnai aboni yagulo khe morkiwa khiklai yagul sujangnani